Bula veikidavaki tiko yani vei kemuni na veiwekani ni dau nanamaki mai na noda gauna vinaka oqo ena porokaramu vakatokai tiko na Veivakararamataki, ka ra dau mai bulagoci keda tiko kina na liga ni lawa ena noda vanua lomani oqo ko Viti ena gauna talei vinaka oqo. Na vanua cava ni sema tiko mai kina, veitauni lelevu, se na noda veitikotiko vagalala, se na noda veikorokoro, ke tauri tiko na gauna vinaka oqo me lako tiko yani na vakabula, veikidavaki tiko yani ena yakavi talei vinaka ni siga nikua. Tauri tiko na gauna vinaka oqo me da vakavinavinakataka tiko kina na kena soli tu na veivakadonui ena loma ni Mai TV station ena noda vanua, mai vua na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, na turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui se na New Methodist, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono kei na nodra matavuvale, na kena soli tu na veivakadonui me dau kaburaki tiko yani kina na porokaramu oqo vakatokai tiko na Veivakararamataki. Tauri tale tiko ga na gauna vinaka oqo me da vakavinavinakataka na komisina vakatawa ni ovisa, na nodra solia na veivakadonui me ra dau gole tu mai na ivakalesilesi, me da dau mai bulagoci tu na lewe ni vanua ka vakararamataki tu ena veilawa eso e dodonu me da na dau qarauna ena noda kena sagai tiko ga me da bula veilomani duavata ka me da marautaka tiko noda bula tiko oqo ena nona vuravura na Kalou kei na vanua e vakatokai tiko oqo ko Viti ena yakavi vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinaka vakalevu ni tiko vata kei keda na loma ni studio oqo e Turaki e Suva, turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba, solia tiko na nodra gauna me ra mai domo tale tiko ni tabacakacaka ni lawa ena noda vanua ena kena vakararamataki tu na noda bula, vakauasivi na kena vavaci tiko yani oqo, vakanamata tiko ko Viti kei na siga ka da dau vakatoka tu me siga ni sucu vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua, ka da na vakabula tiko kina vei turaga ni ovisa, da na solia tu kina na gauna vinaka oqo me vakabula mada vei keda na turaga ni ovisa vinaka oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga ni ovisa. Talatala qase, vakabula tale tiko ga vei kemuni na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai se ni sarava tiko mai na katokatoni oqo ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou veivakatarai vua na marama na CEO, na turaga na director vata kei na iliuliu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui. Ena vuku ni nomudou veivakatarai ke dou dolava tiko dua na katuba levu, dou vakarautaka tale tiko ga dua na ivatavata levu vua na tabacakacaka ni ovisa me dou vakayagataka me vakasavu itukutuku kina vei ira na lewe ni vanua. E sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Vakavinavinaka tiko vei kemuni tale ga na lewe i Viti ena vuku ni nomuni veitokoni tiko na kena maroroi tiko na lawa ni noda vanua. Vakauqeti tale tiko ga vei kemuni vakayadua kece sara ni da vakila na veidraki da lako curuma tiko, kevaka na rawa ni da vueta cake na noda tokona tiko na kena maroroi tiko na lawa. Vakavinavinaka tiko vakalevu talatala qase ena vuku ni kena mai yaco na leqa, na raica tiko na nodra totolo tiko na lewe ni vanua. Era lomasoli tiko na kena vukei tiko na tabacakacaka ni ovisa kei na veitabana vakamatanitu kei ira na sega ni vakamatanitu, tabana veisega ni vakamatanitu, soqosoqo sega ni vakamatanitu, ena vuku ni veiqaravi kei na sagai tiko na veivueti, na veivakalesui, ena vuku ni leqa sa tara tiko na noda vanua ena siga nikua. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Vakabauta turaga ni ovisa ni tarai Viti tiko na gauna nikua na cagi mai vakanadakuya tiko se takosova na vanua lomani qo ko Viti ena vica na macawa sa oti, ka vakabauta ni dou na ogaoga sara tiko na vakalevu na tabana ni lawa. Na bula ni veiviri kawakawa, veivakararamataki tiko na ilakolako vinaka oqo kei na bula ni noda veirairaici. E rawa mada ni keimami bula goci tu na lewe ni vanua na vakavakarau se na vanua dou sa qarava tiko yani na tabacakacaka ni ovisa ena gauna sara ga oqo. Vinaka talatala qase, na imatai mada ga ni ka, na tabacakacaka ni ovisa vata kei na matanitu, me duavata tiko na rarawa ena tarai ira tu na lewe ni vanua era vakaleqai, vaka kina vei ira na dui wekadra. Me ra kila tu na lewe ni vanua, tabacakacaka ni ovisa e duavata tiko kei na nodra na mosi era lako curuma tiko. Na tabacakacaka ni ovisa baleta ni yaco tiko na leqa oqo, vaka tale ga kina na kena toso tiko na bula na veisiga. Cici tiko ga na veiqaravi ni veisiga. Ia sa wasei tale ga na dua ni veiqaravi, ra gole yani Suva ena veivanua, veivanua vakaleqai. Eratou gole tiko mai o iratou na neitou tabana tu vakarau ena gauna ni leqa, na Special Response Unit mai Naikawalu, vaka kina na headquarters. Era kece na veitabana era varurugi na ruku ni veiqaravi ni headquarters. Era digitaki mai kina o ira na lewena. Era sa tiko mai qo i Vanua Levu, dua na kena iwase gole na yatu Yasawa, Na kena sagai tiko ga me lai veivuke vei ira na lewe ni vanua, e. Sa toso tiko, vakacagau tiko na lako, na cakacaka ni sasamaki, vaka kina na kena qaravi na veika ena veivanua e gagadre tiko, e. Na gauna tale oqo vakavinavinaka tiko ni sa ra mai cakacaka tiko vata kei na matanitu na veitabana sega ni vakamatanitu, e. Bibi na kena dodo tiko mai na yaya ni veivuke mai na veivanua tani, e ka gole mai vua na nodra dui veitabana, ra sa vagolea mai. Liutaka tiko ni lakolako ni veiqaravi oqo mai vei ira na veitabana sega ni vakamatanitu, na Fiji Council of Social Services, e ka liutaka tiko na marama o Vani, e cata na siga. Sa qai tiko ira na kena veitabana ko ra na wasewase na vei districts, e. Era District Council of Social Services. Io, ya na isoqosoqo ga e sa qai tiko ira na veidui soqosoqo yadudua ga. Ko ra sa qai mai vakarurugi vua na ruku ni soqosoqo na FCOSS. Vaka na veitabana vakayadudua me vakataka na MSP, na Empower Pacific, e. Era na ratou na Vodafone, ATSB. Era oqo ra sa ra qai mai veivuke. Era oqo ra veivuke tale tiko ga vakalevu. Bibi na kena lako tiko oqo na kena sagai me vakadikevi lesu na bibi ni ca, e, vakacaca e yaco ena veivale era vakaleqai, na veimatavuvale, na totolo ni kena rawa mai na itukutuku ya, na kena vinaka. Ra sa veivuke sara tiko kina vakalevu o ira. Vei tiko tale ga so na vuna na neimami ni veisiteseni se na veitikotiko vakamatanitu. Koya vakaleqai tale ga na cagi qo, e. E sa qai tiko na kena mai vakaleqai na nodra gaunisala beka ni vakau itukutuku se na so tikotiko beka era veiqaravi kina, e sega ni vakataotaka na veiqaravi. E toso tiko ga na veiqaravi ena veisiga, lako tale tiko ga na kena lako tiko ena neitou matatimi tale ga, me ra saga me ra vakusakusataka na kena vakavinakataki na vanua ni veiqaravi, e. Io, ya na ka e sa cakava tiko na tabacakacaka ni ovisa na gauna oqo, vaka na qai laurai ni tiko tale na gagadre me na so tale me ra lako na veivuke. Sa tu ra cakacaka tiko na nikua na gauna oqo na neitou ulu ni veiliutaki, na neitou police headquarters, veigoleyaki tale tiko ga oqo na nona matatimi o na turaga na komisina vakatawa, na taleva tiko na veivanua kece ya, baleta me rawa ni laurai na cava tale me na moica na tabacakacaka ni ovisa, me rawa ni veivuke, vukei ira na vakaleqai, ka laurai tale tiko ga me kakua ni vakaleqai na neitou veiqaravi vei ira na veitamata vakadua ena veisiga, e. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, vakabibi ni vavaci tiko yani oqo na ika25 ni siga, tawase ni yabaki, tekivu tale na vuli vei ira na luveda. Qai dua tale tu ga na lomatarotaro, au kila ni me keimami namaka tu na lewe ni vanua na gauna e liwa tiko kina na cagi. Bau vakacava na basulawa, e yaco ga se dua na ka ya keimami na lomatarotarotaka tu na lewe ni vanua ena loma ni kena liwa tu na cagi, sotavi tu na dredre na noda vanua lomani qo ko Viti. E bau vakacava tu na kena maroroi tu na lawa kei na kena taqomaki tu na lewe ni vanua kei na iyau, na manumanu, na iteitei ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakabauta me na dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni da qai tomana tiko na veitalanoa oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Rairai vinaka me tomani tale tiko na veitalanoa vata kei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Me tomani tiko kina na vanua eda mai yaco toka kina ena wasewase ni veitalanoa sa oti. Turaga ni ovisa, rawa ni dua mada na nomuni vakamacala me baleta na basulawa ni donumaka tu na cagi kei na nomudou bula ni vakavakarau na ika25 ni siga sa roro voleka tiko mai, vaka kina na tawase ni yabaki. Ni tiko na nomudou qaravi tavi na kena vakacokonakitaki tu na noda bula ena cagi e takosovi keda, tiko tale na dua na yasana nomudou bula ni taqomaka tu na lawa ena vanua lomani qo ko Viti. Rawa ni dua mada nomuni vakamacala tikina ya. Vinaka turaga na talatala qase, vakavinavinaka vakalevu na vu ni taro qori. Au kila ni sa vuli tiko mai vakalevu na tabacakacaka ni ovisa, sa vuli na matanitu, a vuli tale ga na tamata mai na veileqa tubukoso vaqo e yaco tiko, e. Sega sara ni levu na basulawa, baleta na tamata sa ra kauwaitaka tiko na kena maroroi tiko na bula. E dua tale ga na ka e veivuke sara vakalevu na kena mai davo na yalani ni veitosoyaki, se na curfew. Na kena mai davo na curfew e vakusakusataka sara na kena, na gauna i liu ni dau yaco so na leqa vaqo, sega soti ni dau davo tu na curfew, e. E tamata veitosoyaki tu, sega tu ni dua na ka e lomaleqataka tiko, e. Na kena davo mai na curfew Na kadua na ka oqo e via vuki sara vakalevu na kena vakalutumi sobu na basulawa, e. Io. Ena vica na yacaqilaba lako mai oqo, e leqa tubukoso e lako mai oqo. E tamata sa vakavakarautaki ira sara ga na nodra sa raica na ka. Dina ga ni so na vanua eso era cakava tu beka ga na nodra marau, e nuitaka ni me muri ira na siga ni va eda na qarauna tiko na bula, e. Na ka ga e yaco ya, na gauna davo kina na curfew, e rawa sara vukei keitou vakalevu na tabacakacaka ni ovisa, na kena sagai me vagalalataki na tiko, baleta me rawa ni vakalailaitaka na ka me keitou yadrava, e. Ni saga na curfew, e tukuna na tamata keitou yadrava, na tamata keitou yadrava tale na itikotiko, e. Dina sara. Ia, e dua na ka e veivuke sara vakalevu na kena vakalutumi sobu na basulawa. Ia, au vakavinavinaka tale tiko ga vei ira na lewe ni vanua na kena sa davo ga mai vaqo na curfew, se na kena vakarautaki tiko mai na vakaro ni cagi kaukauwa. Levu na tamata sa vakavakarautaki ira, e baleta na vuku ni veiveisau ni mata ni cagi sa lako tiko mai qo. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei ira na lewe ni vanua na vuku ni nodra veitokoni. Vinaka turaga ni ovisa, kila ni dua tale na vanua da na qai raica ni sa mai cava tiko na nodra veitarogi na Year 12, Year 13 na noa, e. Sa sereki tu yani qo na vuli. Dua tale na vanua dou na yadrava tale mai na tikina ya. Ni na levu vei ira ena sema tu mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Rawa ni dua mada ga na nomuni vosa ni veivakadreti vei ira na luveda. Va tu na veika era na nanamaki tu yani kina na yabaki mai qo, so vei ira na vaqara cakacaka, qai tu tale tu ga ira na itubutubu era na sarasara tiko mai. Rawa ni dua mada na nomuni vosa ni veivakadreti vei keimami taucoko sara ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakalevu turaga ni talatala qase, na ka dina qori, da kila ni na leqa tarai keda mai qo sa qai vakanadaku na mata ni cagi. Na kurilaka sara vakalevu na noda veigaunisala ni rawata na noda bula, e vakabibi vakailavo. So na vakayalia nodra cakacaka, e vakabibi tale ga na kena sa yaco mai na vakacaca ni cagi, na veitei tu, so na tamata nodra bula sara ga na itei. Au kila ni keda ni sa da na veika sa yaco tiko, yaco vei keda tiko, sa da vuli tiko mai kina. Au kila ni vuqa sara vei ira na veivanua e vakacacani, era vakacacani tiko na nodra itei. Au nuitaka tiko ni na totolo na noda na rawa ni da saumaki mai, da vakavakarau tiko baleta ni sa da na vakavakarau vakaca tale ni koya na vakavakarau ni vuli. Na veika me baleti ira na noda isolisoli. Vei ira tale ga na noda isolisoli. Au kila e yavalati vakalevu na nodra vuli na yabaki qo. Na vuku ni veileqa e yaco tiko, vakabibi vei ira na mai dabeca tiko qo na nodra veitarogi. So se vo tale tiko beka so na pepa. E sa kerei tiko ga vei ira na tabagone, vei ira na gonevuli ra vakarorogo tiko na siga nikua, e. Me kakua soti sara ni ra mai, me ra mai vakayagataka me ulubale ni nodra sega ni rawa ka, e. Dua ga na ka au vakabauta ni keitou na kerea tiko na tabacakacaka ni ovisa, levu vei keda eda lako mai na dui veivanua e tu na keda qele. Kevaka e rawa ni da sa vakanananu, da raica vei COVID, e. Na lako mai o COVID, da qai raica ni mai sogota sara ga o koya na noda vakanuinui tu vua na ilavo me rawa kina na bula, e. Baleta na ilavo o koya e vakararawa tu ga ni ka. O koya e sega ni dua na ka mo sa mai okata, ni sega o koya o sega ni bula, e. Baleta keda da vakaiyau bula, e. Va rawa ni sa vakanananutaki me ra sa vagolei vakamalua ira na noda isolisoli, ira na noda tabagone. Me ra lako ra lai solevaka toka na noda dui qele. Me rawa ni ra rawa totoka mada ga kina na nodra bula na veisiga. Va sa na veitoso vinaka tale na ka sa rawa ni ra mai cakava toka na nodra ivoli. Me kakua ga ni ra vanamata tiko vakadua vua na cakacaka. Baleta da na sega ni rawa ni kua ni cakacaka kece. Ia, na dredre ga na noda na rawa ni vakani keda toka na veisiga, e. Turaga ni ovisa, ni o ni takoso mada ga, ni o ni vakamacala tiko vei ira na luveda na lesu tale na qele tu, e. Da dau raica toka na, vakasamataka sara na da lai vodo na basi. E vica na cauravou, goni o ira ga na noda. Sa ra via ra jeka tale tu ni basi, koya tiko koya e vodo tu na basi, qai tiko koya ra duru tu ga e bus stand. Na vanua sa ra mai vakaogaogataki ira tu kina na gauna oqo, e. Ia na bula se ra cauravou vinaka sara tu ga, se yabaki ni bula ni ra dodonu me ra tiko i koronivuli, ka na sa bolei sara kina vakalevu na bula ni tubutubu, bula ni ta, na nodra bula na qase, na kena vatonaki sobu tiko vei ira na gone. Kevaka sa vaqo na dredre ni bula e donumaki tiko na gauna oqo, na qai vakacava na veisiga ni mataka vei ira na noda kawa era se qai tubu cake tiko mai na gauna nikua? Rawa ni dua mada na nomudou vakasala na tikina oya. Io, dina sara, talatala qase, na qori e dua na bolebole tiko vei keitou, sega wale ga ni vei keitou na tabacakacaka, keitou qai mai keitou ciqoma tiko ga. na icavacava ni valavala, e? Dina sara. Ia, na ka bibi sara tiko ga na gauna oqo na kena rawa ni da sole vakamatavuvale, sole vakavakasoqosoqo lotu, sole vakavakaitikotiko, na kena sagai me veisautaki na vakasama, e? Dina. Baleta na vuravura ni bisinisi o koya sa mai maketetaki koya sara vakavinaka. Me sa dau vueta kina, me sa mai ulumatua tiko na gauna oqo vei keda na ilavo, e. Koya na vuna eso era volitaka tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Baleta tu na ilavo, e. E levu na butako e caka tu, baleta tiko na ilavo, e. Ni gauna me vakaulumatuataki kina ya, baleta ni ya na ka sa viritaka mai na vuravura ni bisinisi, keda sa mai guilecava kina. Na keda na ikau iTaukei, a sega tu ni mai ulumatua ni ka vei keda ya, e. Baleta wale ga na veisau ni toso ni vuravura sa mai lewai keda tu kina. Io, da qai raica gona, e dina sara qori. Kevaka e sa sega ni dua na cakacaka, se sega ni dua beka na inaki tale e rawa ni ra tiko kina vaqo i na koro vakavalagi, ke rawa ni kerei tu ga vei keda na weka, e. Me keda sa saga me da uqeti ira, da tokona na nodra lesu tale i vanua, me ra lai tara toka mai na vanua, me yacova ni tadola mai so na katuba ni cakacaka, ra veilesu mai, ra mai cakacaka. Au vakabauta kevaka era na lai tara na qele, na ka kece ya, era na qai raica na kena na kamica ni bula vakavanua, e. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, na sega wale ga ni ra lai tara na kamikamica ni qele, ena maroroi tale ga kina na nodra bula, me ra na mai kakua ni coka tu vakasakasaka ena veilawa eso, ena rawa ni ra mai coka kina na nodra sega tu ni lewa vinaka na nodra bula, e. Vei keda ga na veiwekani da sema tiko mai, na rairai vinaka me dua tale noda cegu lekaleka, bera ni qai da tara yani na iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na ka tomani tale tiko na iotioti ni veitalanoa, na wasewase ni gauna vinaka oqo, na porokaramu vakatokai tiko na Veivakararamataki, vata kei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Turaga ni ovisa, ni na bolei sara tiko vakalevu na nodra bula na luveda ena gauna vinaka oqo. A cava mada e tu na nomu rai, rawa tale ni so na gaunisala, rawa ni ra vukei tiko kina na luveda, vukei tale ga kina o ira na itubutubu, me rawa ni matata tiko kina na itosotoso ena loma ni dua na matavuvale. Noda na dabe mada da set-taka so, da tuvana so na noda tuvatuva, e. Vataka beka so na goal se cava e tiko, e. Kevaka e kilai ni rawa ni na rawati ya mai na vanua era tiko kina, ke tokoni sara, e. Kevaka e kilai ni na rawa ni rawati, kevaka era lako i vanua, e rawa, baleta dua na ka e dreti ira vakalevu tiko na noda gauna qo vata na qito. Ia da raica sa ra vakadinadinataka so na timi ni era me ra lako mai na veikorokoro vata me tavini iratou na First Light, e. Ra veitimi qo, ni ra tiko ga mai na vanua ra tiko kina, ra caka tiko ga na nodra cakacaka na veisiga, ra teitei, ra tei yaqona se cava ra volitaka. Veivuke toka na kena fund-taki toka na nodra qito, a ra so sa basika sara vua na timi ni Viti. Kena ibalebale e sega ni tu ga na veikoro vakavalagi na opportunity ni qito, e. Rawa ni tu tale tu ga era cakava ruarua tiko. Karua vata kei au mada ni au, eratou liu tiko mai e va na luvequ gone yalewa, e. Na gauna oqo, eratou lako toka qo na volitaki niu, na makete vata kei nodratou na, e. So ga na teitei lailai e cakava tu ena sega ni vale. E vaka e tu so na ka va e rawa ni ra cakava, me ra vakaogai tu kina nodra gauna vata kei na nodra vakasama. E vinaka. Kevaka e sega, sa veivakauqeti kevaka me rawa ni sa laurai tu na mataqali gaunisala vaya, e. Me ra sa toso kina, baleta e rawa tale ga ni ra na rawa ni ra rawata kina na nodra bula, vukei tiko na vanua, tawani tiko na vanua, tokoni tale tiko ga mai kina na bula ni matavuvale. Dina sara. Vakasamataka tiko na bula ni yalomatua, e. Sa ka bibi ga na kena dabe tiko na liuliu ni matavuvale. Radini, na ratou dabe tiko na vosa ni Kalou, e. Baleta na vosa ga ni Kalou na vakayalomatuataka na bula ko da vakasaqara tu qo na tamata tabeni. E turaga ni ovisa, ni lesu tale tiko na nodaru veitalanoa, ni vakarau mai cava tiko qo na iwasewase ni gauna qo, na o ira na vakaleqai na cagi, e takosovi keda na vica na siga sa oti. So beka era na rai tu mai, era na lomatarotaro se bera ni ra raica na veivuke ni matanitu ni dodo yani. So tale beka ga, dina ni sa yaco yani na veivuke, na ka era raica se na ka era donumaka na gauna e takoso kina na cagi qo, e vakaleqa sara ga na nodra vakanananu, nodra vakatulewa e loma. Ena tu beka e so na vanua rawa ni ra veitaratara mai kina, me ra vukei kina na draki ni bula era lako curuma. Vinaka vakalevu turaga talatala qase, vinaka sara vakalevu na taro qori. Na gauna ga qai yaco kina na daku ga na cagi, Sa lako sara ga na kena vakavakarautaki na veivuke. Levu na veisoqosoqo vata kei na Vodafone, sa lako yani sara lai caka na packing, so tale na soqosoqo, e. A dra na veivanua kece qo. Sa vakaleleci rawa dua na iwase levu ni veivuke i kamata mai Nabouwalu, e. Sa ra tiko rawa mai kea o ira na vakalesilesi na vakamatanitu. Era sa vata kei ira na tabana soqosoqo sega ni vakamatanitu, ko so e lako mai vei ira na veivuke, era sa mai biuta vata kece ga na dua na tobu na kena sagai me kua ni vakataka na veileqa na gone levu. So na vanua e levu sara na veivuke lako vei ira, so e lailai. Koya na vuna. Sega ni coordinate-taki vinaka. Io, sega ni coordinate-taki vinaka. Koya na vuna sa na matanitu e cakacaka tiko vata kei na FCOSS. Na FCOSS sa qai sema mai kina o ira na veiduidui soqosoqo, e. Ra sema mai baleta na kena sagai ga me kakua ni vakasabusabutaki na gaunisala na iyaya ni veivuke. Oya sa davo tiko mai kea, ko caka tiko vakusakusa qo na assessment baleta me rawa ni laurai o ratou qo na gadreva na levu na veivuke qo, o ratou qo na gadreva na mataqali veivuke qo, e. Me rawa ni vagolei donu na veiqaravi. Io, da raica toka na bibi ni vakacaca, so na vanua e vakacacani sara vakalevu, e. E, ke da vakasamataka o ira na taukei ni yau, e. Ko sa mai vakarusai nodra vale, na yaya kece tu loma. E so ena tarai vakavakasama, na tarai vakabibi vakavakasama na leqa qo, e. E sa qai tiko tale ga na cluster levu e vakarautaka na matanitu, na ruku ni cluster ya sa qai tiko na vei sub cluster, e. E tiko tale ga na sub cluster koya e qarava o koya na yasana, na yasana vakavakasama, na psychosocial sub cluster, e. Eratou liutaka tiko na tabana ni bula. O ratou na Health and Wellness Division. Na marama koya e liutaka tiko na veiqaravi qo, Taveita Sorovanalagi. Io, sa qai tiko na nodratou helpline. Io, na nona naba sara ga koya na rawa ni ra veitaratara kina na tamata kevaka era vinakata me dua, me ra na veitalanoa vata, e. Na naba tiko ga ni Taveita se na ka ni Ministry of Health, na 8905048, e. 8905048, e. 8905048. Koya e tiko tale ga na Viber na naba qo, e. Kevaka e so tiko na Viber, rawa ni ra kila e dua e gadreva me counsel-taki, rawa ni soli vua na naba qo. Tou tale ga na Empower Pacific, na tiko nodratou helpline. Ira gona na tarai ira ga ni sa ra tu mai ira na counsellors. Ko ira na rawa ni veivuke na kena sagai me daberi donu na vakasama, e. Na nodratou naba tiko ratou, e, na 7765626, e. 7765626. 7765626. Sega tale ni vakuai kina, tiko tale ga o ratou na Lifeline Fiji. Cici vaka tiko ratou Jeremaia Qalobula. Na nodratou toll free line ya na 132454, e. 132454, kevaka e so gadreva me ra veivosaki, rawa ni qiri mai vei iratou. 132454. Vaka tale kina o ratou na Child Helpline, cici vaka tiko na Medical Services Pacific. Na mataqali gauna qo, eratou na dau ciqoma tiko na qiri, era counsellors kece. Vaka e so gadreva so me ra na veivosaki ka, rawa ni ratou qiri na nodratou helpline na 1325, e. 1325. Kevaka sega, rawa ni ra qiri tale ga mai na noqu naba, au tiko na Viber, au tiko tale ga na Facebook kei na Messenger, e. Na 9905728, e. 9905728. Na sub cluster e au lewena tale tiko ga. Vaka kina o ira na vei counsellors era tiko na veivanua qo i Viti, era lewena tiko mai na, mai o ratou na Child Help, o ratou na Lifeline, vata kei ratou na Ministry of Health, ratou sa dau cakava tiko mai na vica vata na yabaki qo na psychological first aid training. Ka ra o ira kece na cakava na training ya, vata kei ira ko ra e so era vuli mai vua na APTC, na certificate, na diploma ina counselling. Era kece qo rawa ni veivuke na kena, me ra semati na tamata kei ra gadreva na psychological, na veivuke, na sala ni vakasama kevaka e tarai ira vakabibi na nodra leqa. Sa toso tiko na veivuke vei kemuni kece na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na siga nikua, vakabibi vei ira na nodaru tauvu, e, ra tiko mai qo mai na vualiku, veivanua vakacacani, na veivuke sa yaco mai, e. Sa ra tiko, sa na qai lako tiko ena vakaua, ia na gauna qo, e, na cakacaka sara ga caka tiko na gauna qo, sega wale ga ni lako tiko na caracaramaki, caka tale tiko ga na kena sagai me curumi tiko ena veitikotiko, vaka vei ira na veituraga ni koro, e. Vei ira vaka kina vei ira na veisoqosoqo ni tabagone, vakavinavinakataka vei iratou na Bua Youth, vei ira na veitabagone era tiko qo, o ira sara ga sa ra na namaki na gauna qo me ra sa na vakusakusataka mai na kena yaco na veiqaravi qo, e. Sa dina, turaga, sa na isema ni veiqaravi, na kena build up tu mai na bula ni viri kawakawa ni yaco na leqa vaqo, e vakarawarawataka sara ga na veiqaravi na veitabana kece vakamatanitu, vaka kina vei kemudou na liga ni lawa, e. Ka kena ibalebale, ena tiko na nomuni bolebole vei ira na veikorokoro, na veitikotiko vagalala, na kena rawa ni lako mai na bula ni solisoli, vaka kina kena rawa ni tauyavu na bula ni soqosoqo ni tabagone, Na ke baleta ni dou yaco dua na leqa vaqo, e vakarawarawataka sara ga na nomudou semati kemudou yani ki na vanua dodonu mo dou cici yani kina, na tabana ni lawa kei na veitabana kece sara vakamatanitu. Rawa ni dua mada na nomuni veivakauqeti ena tikina ya, ni bera ni mai cava tiko na noda wase ni gauna ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu turaga na talatala qase. Io, dina taucoko, da raica na kena yaga ni kena yaco tiko na veisemati, na veisemati na veitabana vakamatanitu, veitabana sega ni vakamatanitu, vata kei ira na lewe ni vanua, vakabibi tiko ira na itabagone, vakavinavinaka tiko vakalevu vei ira na nodra sa liga vata tiko mai, e. E dua ga na vakasala e tiko, lako tiko na cakacaka ni kena, na cakacaka ni sasamaki, se na cakacaka ni kena lako na veivakalesui, kevaka sa rawa ni lako tale tiko ga na ituvatuva, e vaka e sa rawa ni vagolei tale ga na ituvatuva ni vakavakarau tiko vaka na itei na ka ke sa rawa ni vakavakarau tiko dua na matatimi me sa cakava tale tiko na veiqaravi ya, baleta me qai tekivu mai na vuli. Sa rawa ni bau lako toka so na tatamusuki lalai me baleta tiko ga ira na noda isolisoli, vakakina na noda veikorokoro. Kerei kevaka rawa tale ga ni da veilomani, da veidovitaka vavinaka na veika lalai ga toka vei keda na gauna oqo. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Vei keda na veiwekani da sema tiko mai ena vuku ni gauna, sa mai toboki keda tale tiko na noda gauna ena yakavi vinaka ni siga nikua. Toro tiko na gauna vinaka oqo me keirau vakavinavinakataka tiko na nomuni bula na veiwekani ni dau sema tiko mai, ni dau nanamaki tiko mai ena wase ni gauna oqo. Kevaka e tu na nomu lomatarotaro se dua na ulutaga o ni vinakata me da mai tavosoya vata kei iratou na liga ni lawa ni noda vanua, rawa ni o ni biuta mai na Facebook ni Mai TV na nomu lomatarotaro se na ulutaga o ni vinakata me veitalanoataki ena veisiga sa tu oqo e matada, ena kena siga dau biu tiko vakatikitiki na program oqo na veiyakavi ni Lotulevu. Toro tiko na gauna vinaka oqo me da vakavinavinakataka kina na marama na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, nodra matavuvale, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, vaka kina na komisina vakatawa ni ovisa kei na kena veiliutaki, na kedra soli tu na galala kei na vakadonui me dau kaburaki tu yani kina na program oqo na veiyakavi ni Lotulevu, 30 na miniti, ka vakatokai tiko na program oqo na Veivakararamataki. Me yacova na noda gauna ka tarava, da vakavinavinakataka tiko na bula ni turaga ni ovisa, Emosi Uluilakeba, nodra solia nodra gauna me ra mai noda vulagi tiko na yakavi vinaka ni siga nikua. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei vakacegu toka ena yakavi vinaka ni siga nikua.